ntag. Nkawd qhov ciam teb qhov no nrad ntag. Qhov no mas ua kom ntawd pheej xaiv muaj lus soj. Qhov no. Kwv tij npawg zoo diam, ua si tuaj txog pa hiam kom ob niag muaj lus soj. Tau kiag ntag. Tau los, hnub no mas pom xwb xwb ob ntawd na. Laj nyob li mus tau xaiv rau hauv kuv na. Hnub no laj nyob dhau, pom ob kwv tij no zoo dhau, ob kwv tij kwv npawg zoo dhau mus tau xaiv rau. Hnub no mas poj niam lawv mus teb tas mas yus mas mus tau xaiv xwb, laj nyob dhau. Yog, hnub no tsis muaj dab tsi ua ces tuaj zaum qhov no seb ntsis puas pom niag npawg tuaj peb mus khawb ntsuag thiab mus yos hav zoov. Yog puas nyob tsev ne? Nyob tsev npawg Nyiaj. Tuaj los npawg. Nyob tsev xwb os. Cas koj tsis hais kuv zaum na? Kuv yeej hu koj tuaj ces yeej muab tog tos koj. Ces koj yeej hu koj ntej. Npawg, peb mus no ua dab tsi na? Nyob tsev tsis muaj dab tsi ua tag. Hnub ib kuv tseem tuaj qhia koj na. Hnub ib koj niag npawg Daus, nws muab koj qhov teb na. Muab qhov teb ces nws muab txhos pas puas nram koj li sub. Hnub ib kuv mus tim teb kuv pom nws txhos txhos xwb es. Puas yog koj, kuv pom meej mas npawg? Twb yog kuv pom kiag nws txhos li. Wb ob tug twb yog kwv tij kwv npawg zoo nyob, kuv yog kuv ua li. Ua cas koj mus saib xwb los, koj mus saib tim teb saib nws cas xwb los. Yog koj li hais li ces ib pliag mam mus xauj seb. Li yam li kwv tij kwv npawg tias pom dab tsi los ho sib qhia thiab, txawm tias yog ua li los tej zaum yog poj niam me nyuam xwb mam li mus xauj seb ua cas na. Twb yog khib kuv siab es kuv thiaj tuaj qhia koj xwb os. Ua li, kuv niam tab tom kov kov xov tooj no hu nws seb nws mus dab tsi thiab na. Li puas yog? Li ces koj ho mus xauj. Koj mus xauj, kuv twb pom kiag yawg txhos pas muaj ob peb dag puag nram koj li. Yog ces kuv ua tsaug qhov koj npawg koj tuaj qhia kuv. Li, tuaj qhia koj li no xwb kuv mus tsev thiab. Nyob tsis ces kuv yuav mus thiab tso. Poj niam me nyuam teb tag thiab ces tsis paub dab tsi, kuv mus pw los mus dab tsi xwb thiab tsis paub dab tsi tab mas laj nyob li. Li ces yog mov tuaj mas. Li, tuaj tshav. Tuaj tshav. Poj niam lawv tsis kho hlau li ne. Yuav maj mus saib teb lauj, ib ntus no tseem ncaws teb li lawm. Nyob tsev yawg? Nyob tsev os. Nyob tsev. Tuaj los npawg. Ua tsi? Tsis kho hlau ces kuv tseem muab coj hlau coj kho na ha. Tuaj nyob tsev los npawg. Hmoob coob coob tsis tau tham, mus tsev mas tham. Muaj tsis mas. Muaj hauj lwm ceev thiab os. No na, suav no suav laim nplaig ntawm no na. Muaj tsis hais mas. Muaj tsis hais. Tsis ua tsis kiag, phooj ywg los, phooj ywg swm los tsis tuaj xauj kuv kiag li thiab ib no na, muaj tsis na. Kuv tsis muaj tsi thiab, tab sis mas hnub ib na, kuv mus txog tim teb, koj npawg Nyiaj txhos pas koj qhov teb nram ub, pem ub. Yog, ob dag peb dag nkaus. Kuv niag npawg nws tsim nyog li as, koj hais dag tiag npawg. Tiag, tau dag. Kuv pom ntsoov yawg txhos pas ntawd. Pom ntsoov nws txhos pas na. Tiag, npawg siab siab no. Tuaj hais qhia koj na. Yog li ntawd mas ib ntsis kuv mam mus xauj. Cas puas muaj tiag? Tiag. Muaj tiag los? Tiag mas ib pliag kuv mam mus xauj seb ua li na. Tiag, mas kuv tuaj qhia koj no xwb. Twb yog khib kuv thiab kuv thiaj tuaj qhia koj. Tuaj qhia koj no xwb kuv mus tsev thiab. Ua tsaug los npawg na. Ntawd ces ua tsaug, pab tuaj qhia kuv, lwm hnub muaj dab tsi mam tham dua. Li ntawd, es kuv mus tsev. Mus rau koj tuaj. Ub, tej npawg swm no cas ua dog dig no ne, luag twb tsis khoom mus, luag tseem kho tej hlau no cas tiam sis tuaj muab luag tej teb txhos pas tas li thiab ne. Tej tus neeg ntawd mas tsis ua phooj ywg no nws kiag li, cas phem tau npaum li. Mus xauj tso. Tej npawg ntawd ua dog dig, xauj teb, muab teb txhos pas tas li lawm. Npawg, muaj dab tsi na? Kuv muaj nyuj los. Koj tuaj saib qhov teb, tiam hnub mus niag npawg tuaj hais li tas tuaj xauj na, koj txhos cov pas dhau puas tos tuaj tim na. Kuv txhos txhos npawg, qhov teb twb kuv qhov ntawd kuv tsis txhos dab tsi lawm, koj qhov nyob tod lawm. Ua cas twb yog koj nam kuv ntag kuv tau txhos na, yog kuv nam koj tau txhos na npawg na. Wb yog phooj ywg swm tau mus no kuv tau txhos na. Ua cas hnub ib niag npawg twb hais tias koj nam teb tag ntau no, ua cas nyob tom no tias ntshe nws lam dag seb koj puas tau tuaj txhos xwb las. Luag pom wb lub neej zoo tej zaum ntshe luag xav hiam kom wb muaj txog muaj lub neej npawg na. Ces koj yam sib tes tso ib ntsis wb mam mus seb npawg ho pom leej twg txhos mas txawm ua dab tsi los kuj yuav muaj tim khawv. Hnub ib kuv tuaj pom lawv muab qhov teb txhos nrad, ua cas hnub no ob niag kwv tij phooj ywg los sib ceg no, sim mus xauj seb. Neb pheej hais dab tsi na? Tsis muaj dab tsi os, tab hnub ib kuv ho teb nyob tom txoj kev no tab, nws npawg muab txav tau no tab tias nug nws no nws tias nws tsis tau txhos thiab na. Koj nyob koj puas pom, koj sib yug nyuj koj puas pom? Hnub ib kuv pom ib tug Hmoob tuaj txhos na, tab mas hnav ub tsho txawv kuv tsis tshua paub thiab. Yog li ko mas tej zaum cas muaj neeg ua. Npawg, lub peb na. Npawg, tus hnub koj pom tuaj zoo li cas mas, vim rau wb tsis tau txhos, wb niam npawg cia hais li xwb cia tuaj, koj puas pom? Hnub kuv pom tuaj mas caij ib lub xes liab tuaj na, tus zoo ib tus nrog nej ua nam ua ke xwb ntag na. Yog, yog xwb ntag na, kuv ntsia yeej yog ntag na. Ua no ces wb niam kwv tij phooj ywg Swm no ces wb cia li sib ceg ntawm teb no tiag li lauj. Yog koj pom mas koj qhia tso, ib ntsis wb mam ho mus nug thiab. Ua li ntawd ces neb ob kwv tij kwv npawg neb mus nug na, seb puas yog yawg na. Yog li ntawd ces wb mam mus nug. Li ntawd. Yog li ces npawg no hais li ces wb kuj mus nug xwb, tsam yog npawg nrog peb ua nam, nws pom wb zoo heev nws ua li ntawd wb kuj mus nug. Yog npawg no twb hais li. Ua li kuv hais, kwv tij kwv npawg hais koj, yog li ko ces wb mam li ua ke mus nug seb yog tias npawg pom tsis yog wb no muaj neeg hiam wb no ces yog twb tus nrog peb mus vim ke no ces tej zaum nws yuav xav kom wb nim no muaj xav muaj lus ces ib pliag wb mus nug seb ces ntev na. Ua li ko xwb lauj. Li ntawd ces neb mam li mus na. Neb mus nug seb, kuv maj mus saib nyuj tas kuv mus saib nyuj ntawd lawm. Ua li ntawd ces ua tsaug mas. Koj tuaj tseem qhia wb ces ua tsaug. Ntsia pom wb ob tug ntaus xov tuaj koj mas tuaj nrog wb yam xauj seb puas yog tus ntawd ne. Li ntawd, neb mam mus neb na. Ko ces mam mus. Li ko, li ko ces mus ntsib seb yog hais cas. Plaub ntug yog plaub ntug tiag tiag npawg hos. Li mas. Xyov npawg puas nyob tsev li. Tus npawg hnub ib no tham cov tuaj txhos pas no tej zaum yog npawg no ntag los nug seb puas nyob tsev. Hnov npawg hais tias yawg no los hu na. Npawg puas nyob tsev? Npawg puas nyob tsev os? Nyob tsev os. Nyob mas, tuaj los. Nyob tsev los. Tuaj tham ib qho pem me, ib qho luag liaj luag teb me thiab, ntshe yuav tau tham thiaj tag xwb npawg. Ua li los. Los tsev, los tsev tso ne, los tsev tso mas tham. Tsev. Zos, muab tau zos rau npawg. Sov dhau lawm. Es neb tuaj no muaj dab tsi na ob yawg? Tsis muaj dab tsi thiab npawg, hnub muaj niag npawg wb qhov teb sib puas ciam, hnov ib niag npawg tham tias wb tuaj tham tsis hum na, yog kuv tsis tau txhos pas thiab no tab. Hnov tham tias muaj ib tug npawg nyob tim ib hais tias nws tuaj yug nyuj no nws pom koj tuaj txhos pas rau no es xav tuaj ntsib koj seb muab tham kom lus tag seb li cas seb koj puas tau txhos pas, wb ob tug phooj ywg wb ho muaj me ntsis lus thiab no ces peb ho muab sib tham kom tag xwb na. Yog li ces ua li mas, mas ho sib tham seb yog li cas. Npawg, wb na, hnub koj tuaj hais kuv tias npawg no mus muab txhos tas lawm. Ua li ntawd na ces hnub npawg hu maiv tuaj tias kuv muab txhos tas lawm thiab no ces npawg kuj hu maiv kom wb mus xauj no na, tab sis mas wb mus txog na, npawg tias npawg tsis tau txhos, koj tias koj tsis tau txhos no tas na. Kuj yog muaj zoo kawg ib tug phooj ywg nws tuaj mus yug nyuj, nws hais rau wb tias hnub nws tuaj yug nyuj puag tim roob mas nws pom koj txhos no mas caij lub xes zoo li koj no mas wb muab ntsuas mas me ntsis yog koj sub mas seb twb tsis tau xwb mog. Koj puas tau xwb lauj? Yog li ces leej twg pom ces neb kuj hu xov tooj mus. No ces kuv hais no yog kwv tij phooj ywg ces peb tsis xav muab coj ua plaub ua ntug. Ib yam luag tej laus hnub piv txoj lus tias loj ces muab ua me ne yom, me peb ua tsis muaj tag. No ces hais tias kuv txhos pas rau npawg qhov teb no, tab sis mas qhov tiag tiag mas ho yog txhos tom kuv li lawm. Yog kuv txhos kuv rov qab txhos kuv li mas tsis yog, mas yog tiag tiag mas yog npawg txhos, tab npawg tsis tau txhos thiab no ces tej zaum tias yog koj no ces txhob xav cas, wb hu tus npawg tuaj tso peb sib tham na. Hu npawg tuaj seb npawg hais cas. Tej xov tooj puas txais. Npawg, nyob tsev los? Muaj ib qhov lus me hnub ib, koj ho pom niag npawg tau txhos pas rau qhov teb no, Seb koj xyeej no ces koj cia mus tus khiav tuaj, tuaj peb muab sib tham seb zoo cas npawg os. Koj koj ne, tam sim no ntawd na peb tuaj txhij os, tuaj pem npawg tsev ntawd na. Ok. Nej tsev xwb los? Nyob, tuaj los? Los tsev, los tsev, los tsev. Zoo siab koj tuaj tam sim no thiab. Zoo tau kiag. Nyob ib hnub tav no li. Yog ces ncua maj maj ces peb ncua hauj lwm, hauj lwm ces ncua peb ces teg piav xwb npawg. No ces kuv yog tij zog ces kuv hais no, lus sam ces kuv hais li no, npawg wb ho mus ua ib qhov teb ua ke, yawg los tsis tau txhos kuv los tsis tau txhos tab mas ho muaj pas ntawd. No ces kuj hnov tham tias npawg no hais tias koj mus txhos koj cov tsheb liab koj cov caij koj mus txhos rau no npawg ho yug nyuj tim roob yawg pom ne. Yog no npawg tuaj txog npawg ho tham seb npawg ho pom mus li cas li cas ces peb ho piav ua li ne. Ua li mas. Es hnub koj pom ib tug tuaj txhos nkawd qhov teb no, puas yog kuv tiag na? Koj puas ntsia zoo puas yog kuv na? Ua li ntawd yog, cas hnub kuv kuj pom koj tuaj mus txhos thiab na, tab kuv tsis paub tseeb thiab, kuv pom koj tuaj ces koj kuj caw xaim liab tuaj tso ntawm ko ces koj kuj mus txhos pas tiag. No ces ua no ne yom, peb muab sib sab laj es muab sib tham sib kho ne, no ces tsis tham los ntshe tsis tag, ces npawg no ho pom koj mus txhos pas rau wb qhov teb no ua rau ob tug ho muaj ntsis lus tsis tshua nkag siab thiab. No ces tam sim no ces kuv ua tij zog ces kuv hais no ne, yog koj ua phooj ywg, koj tuaj txhos rau lawv no ces koj kuj lees kiag tso peb muab kho kiag mus xwb. Nws cav tsis ua lub rwj muab lub ncu phooj ywg yom. No ces peb ho muab sib tham kom nqhum mus. Es yog tias koj tsis tau txhos no ces ho hais ib los meej tab sis npawg pom lub meej ces yog koj ces li cas kwv tij kwv npawg no ces ho muab sib tham kiag tso, yog tias ho tau txhos lawm ces tias txhos no ces peb sib kho xwb npawg. Qhov no ces thiaj wb ob tug kwv tij kwv npawg tsis muaj chaw poob siab. Ua li ntawd na. Ob npawg, es neb daim teb na, peb tsis muaj neeg mus txhos na. Neb txhos neb xwb koj, neb ib tug yeej tau txhos lawm koj, neb tsis lam xwb koj, ib tug tau txhos lawm. Qhov no ces wb nyob wb vaj wb tsev wb tsis paub npawg, tab sis qhov ruaj tias nyob tus npawg pom na. No ces yog koj hais ua li thiab lauj no ces cuag li yuav loj ces cia nug muaj neeg tim khawv ces nug yuav tso muaj dab tsi no mas, yog tias tsis yog koj ces kuv tso koj mus, yog tias yog koj no ces cuag li hais lus ces cuag li peb yuav hais kom mob siab ntag na npawg na, yog koj hais li ko na. Ua li mas, ua li cia seb yuav hais li cas. Peb ua kwv tij phooj ywg nyob ces kuv yeej hais rau kuv pom xwb na, hnub kuv yeej pom koj tuaj txhos tiag tiag kuv thiaj hais li ntawd rau ob tug phooj ywg no thiab na. Ua li thiab yog. No ces npawg, kuv yuav tau tham ces ua no, koj tias koj tsis tau txhos no tab sis ho nug tus npawg tod ces tus npawg tod tias yog koj tiag tiag no thiab ces twb tsis yog wb ob tug hnov xwb, koj kuj hnov ces seb koj hais li cas. Kwv tij kwv npawg nyob ua zej ua zos txhob ua li, txawm tias muaj qhov twg tsis hum los peb xav cuab tim meem los sib tham. Tab sis koj ho muab ua li ko ces cuag li koj yuav hiam wb ob tug phooj ywg muaj xeeb muaj lus ces zaum no tim khawv yeej muaj na npawg na, ces koj yuav tau lees no, yog koj tsis lees ces peb yuav mus txog rau theem siab tias ntshe poob txog twg twg poob nyiaj txiag ntag na. Ua li ces yog yuav hais ua li thiab no ces mam ho sim tham mas tej zaum yeej muaj chaw haum xwb. Es ua no, ob npawg, neb txhob xav li cas na, tsis xav ne kuv siab loj loj thiab. Mas tsis tham los cov yuav tham thiab muab hais los tej zaum yuav loj thiab yuav ntau thiab ces kuv hais no rau neb ob tug npawg. Qhov teb mas yog kuv mus txhos tiag los, yog kuv mus txhos tiag. Mas vim rau qhov kuv pom na neb zoo ua ke no ces kuv thiaj tias kuv txhob txwm mus txhos no sim seb neb puas muaj los sib khaum no na. Kuv thiaj mus txhos ne, neb tus xav xav li cas, kuj zam txim rau kuv thiab. Tsis ua cas na, qhov no ces kuv hais no rau koj ua npawg no, ua neej nyob ntiaj teb no ces luag hnub piv txoj lus tias qhib rooj tawm ib zaug, qov rooj tawm ib yig ne yom. No ces kuv hais no rau koj ua npawg no, yog koj pom wb tug kwv tij kwv npawg zoo zoo, koj xav tuaj nrog wb ntaus kev phooj kev ywg sib pab mus ua laj ua luam kam noj kam haus los koj tuaj nrog wb ua laj ua luam yeej tau na. Tab sis yog tias koj ho xav tau qhov tias koj ua kom wb phooj phooj ywg no ces ho tias koj xav yuam kev no npawg os. No ces zaum no txij no mus nej cov kwv yuav tsum ceeb faj, yuav nrog leej twg phooj ywg los cia li nrog phooj ywg xwb, txhob mus hiam rau lawv. Yog hiam no ces tsum kwv tij kwv npawg na yog tus qhua peb plaub loj ntawd koj yeej tau nres qhov no ntawd ne npawg na. Ncaj rau koj lwm zaus txhob ua li hloov siab hloov ntsws, tus cwj pwm qub qub poj koob yawm txwv coj peb muab tso pov tseg mus, peb yuav tsum coj txoj cai tshiab nim no tiam 21 no mus mas nws thiaj yuav hum rau tej laus tej hluas, thiaj hum rau lub teb lub chaw nom tswv tshiab no. Mas kev phooj kev ywg, zaum no koj xav nrog wb ua phooj ywg los koj tuaj nrog peb sib tham peb ua phooj ywg zoo mas. Tab sis koj hiam wb ces wb sib ceg muab xav muab lus li thaum koj ces koj tuaj los wb yeej tsis kam nrog koj phooj ywg thiab. No ces yuav poob tag peb phooj ywg hauv na npawg na. Zaum no mus tseg txhob ua li na, kuv tij kuv hais mas yuav lus. Mas tsis ua li, neb tom teb neb puas tsis tau sib ceg? Kuv yeej sib ceg ntawd. Mas sib ceg loj thiab na. Tab sis mas muaj npawg no, npawg no thiaj hais lawm, wb twb tsis hais tias zoo nkaus yog koj no mas wb twb tsis hais. Twb yog kuv tuaj ncaj, tsis ncaj koj twb sib ntaus tom teb. Yog, yog mas thov txim, thov txim neb tus npawg. Mas ua li na, ua li. Lwm zaus mas tsis ua li os. Mas txhob ua li na. Yuav siab tus npawg pom thiab. Yog tsis muaj nws ces peb yuav muab xav muab lus thiab. Li ces txij no mus ces nej cov hluas ne muaj dab tsi ua dab tsi mas mam ua mam saib, txhob ua raws li yus lub siab ua na. Ua no ces yuam kev me kwv na. Ces li ntawd zoo siab na, ces peb tham li no. Npawg, no ces peb twb tham tas thiab ces peb mus tsev. Ua li ces peb mus tsev. Neb txawm mus na. Yog mas mus nej sawv daws ho tuaj na. Tej thaum tuaj tsham kuv thiab na. Mus tuaj na. Mus tsev thiab tsam tsis sib ntsib lawm. No yom, nws npawg nyob tsev nyaj tsis hnov yom, tab hais no na, yog npawg, yog tias tsis muaj npawg no ntshe nws npawg yeej tsis lees ntag lauj. Nws npawg uas nyob tsev no yeej tsis lees ntag lauj mas. Yog twb xam muaj yawg pom thiab tsis muaj yawg pom mas ntshe peb rooj plaub laj hais thiab wb mus ntshe sib ntxub ntag lauj. Ntau phooj ywg cas tsis zoo tuaj nrog koom kiag ke ntshe yom. Xyov yawg na, to taub yawg li as. Ces tham ntau thiab pais. Yog kev phooj ywg xwb tsis ua cas. Sib ntaus tom teb. Ua nyob zoo tsoom phooj ywg txhua tus ne yom. Ntawm no peb kuj los ua ib zaj nam uas taug taug xaiv ne yom. Kuv ces kuj yog tus mus taug xaiv ntag na. Tab sis mas peb kuj tsis taug xaiv li ntawd thiab. Kuv cov phooj ywg no peb ua ib zaj nam uas tsam muaj tej tus yeej taug taug xaiv ntawd ne yom. Ces nej tsoom phooj ywg txhua tus nej saib los nej txhob muab xav ntau thiab ne yom. Ces peb kuj tsis taug taug xaiv li ntawd, peb kuj tsis muaj muaj lus li ntawd thiab. Ces ua tsaug ntau seb kuv cov phooj ywg lawv hais li cas. Nyob zoo na, qhov no ces kuj yog tias peb ua ib qho, kuj yog ua txheeb liaj txheeb teb na, tab sis mas vim rau tias nim no ces ntau tus neeg ces lawv hais li cas kuj muaj ces peb kuj ua ib qho no ua kom nej paub nej txhob ua li no na, thaum kawg tsis tau qhov zoo li na. Ces ua tsaug ntau na. Nyob zoo, kuv hais rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, qhov no ces peb kuj ua ib zaj nam tab sis xyov tias nws puas yog tsis yog thiab. Tab qhov no ces kuv hais rau ib tsoom phooj ywg tias peb zaj nam no ces peb ua rau qhov cov yam no muaj kev phooj kev ywg sib pom rau tej niam txiv los sis tej kwv tij zoo los sis tej phooj ywg zoo, yus ho ua ib tug neeg uas yam no ua zab mus taug xaiv rau ub rau no no ces kuj pom tau tej ntu yav tag los kuj muaj thiab ces peb lam ua ib zaj nam li no xwb tab sis peb tsis noj no twg nkauj tsis tua twg npe, peb tsuas ua tso rau ib tsoom phooj ywg sawv daws saib YouTube xwb. Vam thiab cia siab tias nej txhob xav li cas rau peb thiab ib yam li nej kuj zam lub txim peb phooj ywg sawv daws na. Nyob zoo yom, kuv kuj tias hais no thiab, ib tsoom kwv tij phooj ywg yog tias leej twg ho tau ua li no los peb ua kawm xwb, leej twg ua li no txhob zam siab thiab ho sib qhia thiab na. Ua tsaug ntau tus phooj ywg na. Nyob zoo, nyob zoo tsoom phooj ywg txhua tus na.